Hello, welcome back to the life of a বস্তিওয়ালা। আজি খেতি দেখবা যাই চাব 2-3 হৈছে না যায় না খেতি দিবি আৰু খেতি দিবি যাব প্লাস আৰু আমাৰ ফ্যামিলি পিকনিক কৰি কিনা না অলপ খেতি চাই কিনা আহিব খেতিতে এইটো লৈ যাবলৈ আছে সব ৰেডি হৈছে এতিয়া গাড়ীতে ঢালিবলৈ আছে এতিয়াতো আৰু এইটো মুৰ্গীটো আজিতো মহল লগা পেটে ক্ৰক যাবতে নাকান্দিবি একো নহয় টাইম আছে আজিতো আপুনি কি পিকনিক এনজয় কৰিব আৰু গাড়ী বি পুতি ৰাখি নাছো গাড়ী বি অ'কে গাড়ীটো তাতে আছে আৰু পুতি লৈ যাইছো গাড়ীটো এক্সিডেণ্ট হৈছে নেকি itu গাড়ী যাব ওকে লেটস স্টার্ট চলো আৰু এইটো পিছতে খেতিতে কি কৰে তাব নাকি খেতি ăn hột rồi thế là nọ cả rồi Chalo sama nulari. Hanjano. itu patato gaure karne bisi bala ase ima mucho dekhi to hai muốn ở nợ hồ bao nhiêu vậy ngon thật ha
হাৱা বেছি মাৰি আছে অ'। Itu wala do bambu ba bana ase aru itu mhala khota ba ko au ha pho aru itu wala ge kan mhala khota ba jiku ko aru itu ko chota bhim itu chatni kade na ina ko lasit aru itu wala do bhat kiba korla ase aru phal ekta do khota manna kore itu ko pokora Aste ba kobi de gorom wow itu wala do aji phujur de ghor de dikhai dia do ase do murgi na so ase mitu aro itu ase amhan mati ba banai Urgent port koi alihu koi duge Itu tuh inaga saita pakai sih kok itu. khulina dikhau ni dikhau ido Dikhawa. khulina dikhai na na ole mucha dikhiu to khulina dikhai sabi ek par bitor de ki ase Sih apa malah. Sih awak pun macam ya. ki ase bitor de alu pyas to nai bore wow Chicken masala panai sih. wow mucha bore Sih tuh chicken. wow ajala sabji the first class bore Panai sih bang. aro itu ase tiger la theng ini murgi la theng ase Siang mama ada lagi. Saya kan tahu. Kita jangan main kita acah macam ni. 1, 2, 3, 4. 1, 2. moi to muk pa pani ulaise de Ini jangan awak pun juga tak jam. itu ase gauri manso Awak boleh tinggal. aro itu ase marcha suka dade mehin kona bana ase tomato dhali na aro itu murgi la ase uli murgi uli bi tela chamara bana ase special aro itu ase murgi manso aro itu ase boil ase wow aro itu wala to bisi bak bastinga de bana ase itu wala to Itu jangan mahal. itu wala to Sudah ya ada explanation. ini olai যাব আজি তো ini পিকনিক টাইপ তে আহিছে আৰু পানী গিৰিছে গলে আমাৰ ৰাস্তা বি মান ভাল নাই বেছি বিয়া হৈ যায় আৰু গাড়ীখন যাবলৈ টান হৈ যায় সো আৰু মই পাৰাতক আৰু এনেকা টাইপ খান খেতি কৰা লাগা আৰু জেগাখন দেখাব তো নেক্সট ভিডিঅ'তে আৰু ভাল লাগিব বাই বাই